Jamaah rahimakumullah, bhâdhân kaulâ coma aghântè posisi Kè Wahab. Mangkèn jadwal Kè Wahab, tako' lo' hadir, kaulâ pas dâ' kènto. Ternyata lo' hadir ongghu. Para hadirin, para hadirat jamaah rahimakumullah. Ngèrèng jhâ' loppa kaangghuy niat iktikaf, tako' bâdâ sè loppa. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Niat kaulâ iktikaf di masjid ini karena Allah Ta'ala. Para jamaah rahimakumullah, kemarin menjelaskan tentang keutamaan kita silaturahim atau nyambung rahim, nyambung bhâlâ, bhâlâ segi agama otabâ bhâlâ dalam segi nasab. Kemarin dijelasake juga langkah kaki kita untuk silaturahim itu sangat agung. Cuman yang paling agung ada yaitu melangkahkan kaki kita untuk melakukan sholat fardu. Maka dari itu, pada kali ini, dhân kaulâ jelasake tentang kautamaanna orèng entar ka masjid. Bân dâ' remma cara-carana orèng entar ka masjid. Ka'dinto sè partama èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi, "Idza tatahhara ar-rajulu tsumma atal masjida yar'as shalata, kataba lahu katibahu aw katibuhu bi kulli khatwatin yakhtuha ilal masjid asyra hasanat." Ompamana bâdâ orèng, orèng lakè' otabâ orèng binè', marè ngala' wudu neng compo'na, pas entar ka masjid kaangghuy ngalakonè sholat. Sholat fardu otabâ sholat sunnat, jadi artèna, mon entar ka masjid, tantona kan sholat fardu, sholat sunnat noro'. Bâdâ qobliyah, bâdâ ba'diyah. Bâdâ tahiyatul masjid, bâdâ sunnat wudu, dan seterusnya. Kadhibâ napa? Maka malaèkat sè dhâddhi tokang tolèsa amal nèka nyathet setiap langkah kaki kita itu yang ke masjid itu dicatat 10 kebaikan. Dicatet ghânjhârân 10 kabhâghusân. Terus, "Wal qa'id yar'as shalata kal qanit." Umpamanya kita dâpa' ka masjid, bâktona sholat belum manjheng. Bâktona sholat subuh, contohnya tadi. Panjhennengngan kan dâpa' ka masjid, sholat tahiyatul masjid, pas ghi' ghi-lèngghiyân adântè' manjhengnga sholat subuh. Panjhennengngan ghi-lèngghiyân ka'dissa' nèka kal qaniti, dhâbuna ka'dinto, èpapadâ bân orèng ngalakonè sholat. Sabâb niyatta panjhennengngan è compo' kan asholat. Panjhennengngan adântè' manjhengnga sholat nèka ènilai otabâ èberri' ghânjhârân padâ bân orèng asholat. Padahal ghi-lèngghiyân. Ju'-toju', karena panjhennengngan adântè' sholat. "Wa yuktabu minal musallin min hini yakhruju min baiti hatta yarji'a ilaih." Panjhennengngan ècatet abhâjâng mulai dâri mangkat dâri compo' sampè' palèman polè dâ' ka compo'. Berarti panèn ghânjhârân, ghâmpang ghânjhârân. Pokokna panjhennengngan niat apa bhâghus, maka ghânjhârân nèka bânnya'. Mangkana bhidhâna orèng alim bân orèng sè ta' alim, atau tanda kutip orèng sè budhu. Ghânjhârânna bânnya'an orèng alim, karena orèng alim nèka onèng carana nyarè, nyarè ghânjhârân. Bahkan, Tèdungnga orèng alim lebbi bhâghus ètèmbhâng ibadana orèng bhudhu. Nèka bâdâ ungkapan seperti ka'dinto. Ya, karena seperti itu. Nah, nèka conto panjhennengngan entar ka masjid dâri compo' sampè' abâli polè dâ' ka compo', ya ècatet abhâjâng. Meskipun panjhennengngan dâpa' ka masjid cuma subuh yang dilakukan qobliyah subuh dan ba'diyah subuh, padahal cuma dua bhâjâng sè èkalako. Tapè panjhennengngan ollè ghânjhârân bhâjâng dâri mangkat sampè' abâli polè dâ' ka compo'. Bâdâ polè ka'dinto adhâbuwâghi Kanjeng Nabi, "Man tawadda'a fa asbaghal wudu'a." Pasèra orèng sè ngala' wudu, fa asbaghal wudu'a, bân wudu'un kalabân samporna. "Tsumma masya ila sholatin maktubatin," pas entar dâ' ka masjid, otabâ entar dâ' mosolla, kaangghuy ngalakonè sholat fardu. "Fa shallaha ma'al imam," kemudian orang itu melakukan sholat bersama imam, artinya berjamaah, "ghufira lahu dzambu," maka dosana èsapora. Dâri mangkat dâri compo'na kan la abâ', la aniyat. Abhâjângnga sobbhu, abhâjângnga dhuhur. Pas berjamaah ongghu bân imam, èsapora dosana bân Allah. Nèka kaotama'anna ghulâ bi' panjhennengngan nèka along-polong dâ' masjid kaangghuy ngalakonè sholat. Sè nomer tello', Kanjeng Nabi adhâbu, "La yatawadda'u ahadukum fayuhsinu wudu'ahu fayasbighuhu, tsumma ya'til masjida la yuridu illa shalah, illa tabasbasallahu ilaihi kama yatabasbasu ahlul ghaith bi thal'atihi." "La yatawadda'u ahadukum," sala sèttongnga sampèyan kabbhi ngala' wudu kalabân fayuhsinu wudu'ahu fayusbighuhu, ngala' wudu kalabân cara samporna, "tsumma ya'til masjid," pas berangkat ka masjid. "La yuridu illa shalah." Niyatta panjhennengngan berangkat dari masjid hanya akan melakukan sholat. "Illa tabasbasallahu ilaihi kama yatabasbasu ahlul ghaith bi thal'atihi." Maka Allah Ta'ala nèka bhunga. Tanda kutip tadi. Artinya ollè ridhâna Allah. Seperti bhungana orèng sè abit ta' apangghi bân sèttong orèng, pas apangghi. Angghep panjhennengngan sebagai orang tua, abit lo' apangghi bân pottrana. Panjhennengngan andi' tarètan, abit ta' apangghi, pas dâteng. Nèka bhunga luar biasa. Nah, saka'dinto jhughân, ghulâ bi' panjhennengngan ngala' wudu kalabân samporna, pasèna berangkat dâ' ka masjid. Nèka èkabhunga bân Allah Ta'ala, artèna èberri' ridhâna Allah, èberri' rahmatta Allah. Nèka dârina moljâna orèng sè entar dâ' ka masjid kaangghuy ngalakonè sholat berjamaah. Kemudian jhughân Sayyidina Ali adhâbu, "Isbaghul wudu fil makarih." Bukan Sayyidina Ali. Sayyidina, an Ali bin Abi Thalib, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Kanjeng Nabi adhâbu, "Isbaghul wudu fil makarih wa i'malul aqdam ilal masjid wa intidharu shalah ba'da shalah taghsilul khataya ghaslan." Nyampornaaghi wudu è dâlem bâkto-bâkto sè ta' èkasennengngè. Contona lep-cellep panjhennengngan ngala' wudu, kan, teppa', anu, mon neng tempat-tempat yang dingin, yang cellep, kan males ngèddhing aèng. Tapè panjhennengngan memaksakan diri kaangghuy ngala' wudu, meskipun cellep. Bahkan wudu tidak hanya wudu atau ngalakonè Sè wajib otabâ sè fardhu tok, tapè sè sonnat-sonnat èkalako. Summa ya'til masjid. Wa i'malu aqda minal masjid. Gitu. Jadi pertama, ngalakonè wudu è dâlem bâkto sè ta' èkasennengngè, bân melangkahkan kaki dâ' ka masjid. Wa intidharu shalah ba'da shalah, bân adântè' salat samarèna salat. Taghsil khataya ghaslan, nèka bisa menghapus dosa. Dhâddhi, ka'dinto sè menghapus dosa, ngala' wudu kalabân samporna neng bâkto sè ta' èkasennengngè, cellep lo kenceng. Tok-ngantok, panjhennengngan jâgâ, pas ngala' wudu, pas salat. Nèka nyamana fil makarih. Otabâ panjhennengngan melangkahkan kaki dâ' ka masjid, nomor dua. Pas nomor tello', adântè' salat, marèna salat. Artèna panjhennengngan berjamaah maghrib, terros adântè' isya. Otabâ panjhennengngan asolat dhuhur, terros adântè' asar. Otabâ panjhennengngan solat asar, adântè' maghrib. Nèka termasuk nyapora Allah Ta'ala dâ' ka dusana orèng sè ngalakonè ghellâ'. Ngalakonè wudu kalabân samporna, bân melangkahkan kaki dâ' ka masjid, adântè' solat samarèna asolat, nèka termasuk èsapora dusana bân Allah. Bâdâ polè, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, "Man ghada ilal masjid aw raha, a'addallahu lahu fil jannah nuzulan kullama ghada aw raha." Dhâbuna ka'dinto pasèra orèng sè berangkat dâ' ka masjid. Pasèra orèng sè entar dâ' masjid. Maka setiap entar ka masjid, èsiapaghi tempat bân Allah Ta'ala neng sowarghâ. Sajân serrèng ghulâ bi' panjhennengngan dâ' masjid, maka sajân bânnya' compo'na neng sowarghâ. Sajân bânnya' tempat sè ampon èsiapaghi bân Allah Ta'ala neng sowarghâ. Tergantung lah panjhennengngan, tergantung ghulâ bi' panjhennengngan. Napa terro bânnya' compo', napa enten neng sowarghâ. Mon terro bânnya', berarti bân bâkto dâ' masjid. Dhuhur ka masjid, asar ka masjid, maghrib ka masjid, sampè' sobbhu ka masjid. Jadi, setiap entar ka masjid, èsiapaghi compo'. Jadi, bâdâ kaplingan, ampon bâdâ neng dissa'. Kèng bân romana panjhennengngan. Bânnè coma kapling nètto. Para hadirin rahimakumullah, neng ka'dinto jhughân èdhâbuwâghi, "Man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktubatin." Kanjeng Nabi adhâbu, "Pasèra orèng sè kalowar dâri compo'na ampon andi' wudu." Dhâddhi panjhennengngan nèka manabi dâri compo' dâ' kènto, ampon ngala' wudu dhimèn è compo' masing-masing. "Fa ajruhu ka ajril hajjil muhrim." Maka ghânjhârânna padâ bân orèng ngalakonè hajji. "Wa man kharaja ila tasbihid duha la yansibuhu illa iyyahu fa ajruhu ka ajril mu'tamir. Wa salatun ala isri salatin la laghwa bainahuma kitabun fi iliyyin." Jadi intinya, napa sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi nèka makon dâ' ka ghulâ bi' panjhennengngan kaangghuy serrèng-serrèng ka masjid, serrèng-serrèng ngalakonè sholat berjamaah ka masjid. Nèka polè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi, "Salasun kulluhum dhaminun 'ala Allah. In 'asya ruziqa wa kufiya, wa in mata adkhalahul jannah." Bâdâ tello' golongan sè ètangghung bân Allah Ta'ala. In 'asya, mon orèng ghellâ' ghi' bâdâ omor, ruziqa wa kufiya, maka èberri' rejekkè bân ècokobhi bân Allah. Nèka ètangghung berarti bân Allah. Wa in mata, bân orèng ghellâ' la sobung omor, adkhalahullahul jannah, maka bân Allah Ta'ala èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah. Pasèra orèng tello' nèka? Orèng tello' nèka lho, orèng tello' sè ètangghung bân Allah Ta'ala. Mon ghi' bâdâ omor, èpaghâmpang rejekkèna, èpacokop rejekkèna bân Allah. Mon ampon sobung omor, maka èpamaso' ka sowarghâna Allah. Pasèra'an tello' orèng nèka? Yang pertama, man dakhala baitahu fasallama fahuwa dhaminun 'ala Allah. Sè pertama èngghi ka'dinto orèng sè maso' ka compo' ngolok salam. Maka pabiyasaaghi panjhennengngan maso' ka compo' nèka ngolok salam. Nah, nèka ètangghung bân Allah. Jadi, memang mon neng kètab nèka, nèka kan di antarana nèka, mon terro ghâmpang rejekkèna, maso' ka compo' ngolok salam. Assalamualaikum. Pas ngajhâri polè, ngajhâri binè, ngajhâri lakè, otabâ ngajhâri ana' bân kompoy. Dhâddhi, bân Allah Ta'ala èpaghâmpang rejekkèna nèka. Bân nomor dua, catet kaulâ sabbhân ka'issa'. Teppa' khotbah, sètan dasim lo' maso'. Sètan dasim nèka sè membuat rumah tangga panas, atau kara lakè binè, atau kara sè binè ngomel, otabâ sè lakè ngomel, otabâ napa, ana'na ngomel. Dasim nèka sè ker-ngoker. Mon panjhennengngan ngolok salam, sètan dasim lo' maso'. Terhalang. Karena memang dasim nèka èdhâddhiyâghi bân Allah Ta'ala kaangghuy ngoker nèka. Sehingga umpamana pas neng kita maso' dâ' compo', dasim nèka lo' maso'. Dhâddhi, ta' bisa ngaddhu antara lakè binè. Dhâddhi, paghâmpang rejekkèna bân Allah Ta'ala. Nomor dua, "Wa man kharajal masjid fa huwa dhaminun Allah." Orèng sè serrèng dâ' masjid. Orèng sè serrèng dâ' masjid nèka ètangghung bân Allah Ta'ala. "Wa man kharaja fi sabilillah fa huwa dhaminun Allah." Nomor tello', orèng yang berjuang dalam agama Allah. Para ustad nèka la, nèka fi sabilillah. Ustad-ustad bisa sabilillah. Mangkana, è dâlem tafsir-tafsir nèka bâdâ ulama, maksud fi sabilillah di antaranya adalah para ustad, para pendai, para kiai, ini fi sabilillah. Artèna sè nerrossaghi perjuanganna Kanjeng Nabi. Nèka sabilillah. Nerrossaghi perjuangan Kanjeng Nabi. Coba tadâ' ustad, kompoyya panjhennengngan ta' kèra onèng ngajhi. Kompoyya panjhennengngan ta' kèra tao asolat, carana asolat. Kecuali bi' panjhennengngan èdidik dhibi'. Èsabâ' dâ' ka madrasah, èsabâ' dâ' mosolla, èsabâ' dâ' masjid, ngajhi Qur'an bisa. Kan ustad sè ngajhâr. Èbâjâr bârâmpa? 200. Bânnè saarè, sabulân. Guru-guru madrasah nèka kan èbâjâr 200. 200 sabulân bisa. Lo' patè bânnya'. Mon panjhennengngan pegawai, nyaman yol-seyolan. 4 juta, 5 juta gajina. Kompoyya sè èsabâ' madrasah, 200. Panjhennengngan pegawai, ngajhâr SD, ngajhâr SMP, rajâ. Ngajhâr madrasah, 200.000. Èghibâ ka pasar ta' cokop. Kaangghuy dhâ'âr sabulân 200 nèka. Bânnè saarè. Mangkana mon bâdâ ustad, Ta'ala, parèngè obâng, Ustaz. Nèser. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Kemudian, dhâbu polè, "Man tawadda'a fi baitihi fa ahsanal wudu' tsumma atal masjid fa huwa zairullah. Wa haqqun 'alal mazur an yukrimaz zair." Dhâbuna Kanjeng Nabi, mon orèng entar ka masjid nèka adalah tamoyya Allah. Tamoyya Allah. Tuan rumahna Allah. Berarti tuan rumah pasti amolja'aghi ka tamoy. Tuan rumahna Allah, berarti tuan rumah nèka ampon luar biasa. Pas tamoyya panjhennengngan èmolja'aghi, berarti betul-betul mulia karena sè amolja'aghi Allah. Mangkèn kadhi ponapa tata kramana mon dâ' masjid? Yang pertama, tata krama dâ' masjid nèka, yatawadda'u fi baitihi. Yang pertama, panjhennengngan la ghâdhuwân wudu dâri compo'. Dhâddhi, kon ghâdhuwân wudu ampon. Bânnè pas berangkat, lo andi' wudu panjhennengngan, ngala' wudu è compo' masing-masing. Malè langkong saè. Kemudian nomor berikutnya, yatajannabur rawaih al-karihah wal mu'dhiyah. Ajauhi bau-bau yang tidak sedap. Artèna, mon dâ' masjiddhâ parokok, mon dâ' masjiddhâ palèng bhunten jhâ' bâbâceng, kalambhina ro'om, sarongnga ro'om, kemudian mokenana otabâ napa? Angghuy rèng binè' nèka rokona paro'om. Nah, nèka dianjurkan dalam agama. Artèna jhâ' sampè' adhâ'âr-adhâ'âr bhârâng sè bisa dhâddhi bâcengnga. Nomer tello' èngghi ka'dinto, yatazayyanu wa yatajammalu. Berhias diri. Bân wa yatajammalu, theng-maghântheng otabâ din-maraddin. Din-maraddin pakaiannya. Pakaiannya sè bhâghus. Polana dhâbuna Allah Ta'ala, "Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin." Dhâbuna ka'dinto. Setiap entar ka masjid, kala' kalambhina. Berarti ngala' sè bhâghus. Di samping ini adalah dasar kaangghuy notobhi aurat, baik di luar sholat, apalagi di dalam sholat. Dhâddhi, jhâ' sampè' ngangghuy abhâjâng coma napa ghi, akaos umpamana. Kurang rapi, nah. Parapi lah, intinya parapi. Kita sholat itu mon dâ' masjid nèka parapi. Dâ' remma orèng rapi, ghi rapi. Mon ta' rapi dâ' remma ghi, kita sudah tahu. Termasuk orèng binè', sebisa mungkin jangan memakai mukena tas bâbâ, potongan besar. Rawan auratnya terlihat. Rawan, ya, rawan. Dhâddhi, bâwâ'ân ngangghuy mukena asambung, insyaallah lebih aman, lebih aman. Kemudian bâdâ dhâbu polè, istihdharun niyah wa du'a. Niat pabhâghus, dâri compo'na niat. Dhâddhi panjhennengngan jhâ' kaloppaè, mon berangkat dâri Masjid Agung, engko' satèya abhâjângnga sobbhu dâri Masjid Agung. Wah, nèka bhâghus nèka. Dhâddhi panjhennengngan sebelum berangkat itu diniati. Intinya, saèstona akan melakukan apapun saja panjhennengngan aniat. Entar ka pasar aniat. Sèngko' satèya entar pasar kaangghuy abhâlânjhâ'â sè èdhâ'ârâ sakeluarga. Sakeluarga malè samporna è dâlem ngalakonè ibadah. Panjhennengngan dâ' pasar nèka ibadah, manabi pas niatnya seperti itu. Dhâddhi pas dhâddhi ibadah. Dhâddhi ollè ghânjhârân, setiap langkah ollè ghânjhârân. Padahal entar ka pasar. Kalabân bhâghussa niyat pas dhâddhi ibadah. Anilai ibadah. Mangkana napa polè dâ' masjid? Jhâ' kaloppaè ngangghâ. Engko' entara sholat subuh dâ' masjid. Nomor dua, engko' dhâggi' i'tikafa. Nomor tello', engko' ngajhi Al-Qur'an tèka'a salembâr du lembâr. Nèka la èkaniyat bi' panjhennengngan. Aduh, bhâghus parjhâlânanna panjhennengngan nèka. Jadi, inilah yang di dalam ibadah panjhennengngan. Karena perjalanan ampon aniyat kalabân samporna. Bahkan neng ka'dinto èpakon maca du'a, "Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, wa la haula wa la quwwata illa billah." Maca bismillah panjhennengngan. "Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, wa la haula wa la quwwata illa billahil azim." Berangkat nèka lho, maca bismillah. "Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, wa la haula wa la quwwata illa billah." Pas berikutnya, "Yamshi bi sakinatin wa waqarin," ajhâlân kalabân anteng. Kalabân anteng, ta' ru-ghâburu. Nang-tennang. Mon terro nang-tennang panjhennengngan èngghi jhâ' berangkat ampon adzan. Berangkat sebelumnya adzan. Berarti bisa nyapo kalabân samporna. Nang-tennang jhâ'. Juga yadkhulul masjid bil qadamil yumna, maso' masjid kalabân aghuna'aghi atau mendahulukan soko sè kanan. Terbiasakan panjhennengngan maso' dâ' masjid nèka sè kanan pamaso' kaadâ'. Sebab sè kanan nèka adalah anggota tubuh yang mulia dibandingkan yang kiri. Maka, anggota tubuh yang mulia ini harus didahulukan untuk melakukan tempat-tempat yang mulia. Maso'-maso' dâ' tempat sè molja. Ghi sabhâligghâ maso' dâ' jeddhing, maso' dâ' jeddhing sè kacèr kaadâ'. Dhâddhi maso' dâri soko sè kanan. Dâri sè kanan. Dhâggi' mon kalowara dâri sè kacèr kaadâ'. Malè sè kanan bit-abidhân bâdâ è masjid. Nèka lho. Mon kalowar dâri masjid sè kacèr pakalowar kaadâ'. Kemudian yang berikutnya ghi ka'dinto, yusalli tahiyatal masjid, salat tahiyatal masjid panjhennengngan. Ompamana la tadâ' bâkto panjhennengngan maca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar pa' kalè. Nèka ghântèna tahiyatal masjid. Tako' panjhennengngan la lo' tadâ' bâkto maca nèka ghântèna tahiyatal masjid. Dua rakaat. Kemudian, ka'dinto èdhâbuwâghi, yajtahidu fil wusul ila safil awal. Mèlè saf pertama. Bânnè mèlè saf terakhir panjhennengngan. Sè dâ'-adâ' nèka pèlè. Saf pertama. Dârâmma sakirana andi' otabâ bâdâ neng saf pertama. Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala mayaminis sufuf." "Lau ya'lamun nasu ma fin nida was safil awal, summa lam yajidu illa ayastahimu alaihi." Dhâbuna ka'dinto jhâ' sakènga orèng ghi' tao tentang kaotamana dhâddhi muadzin otabâ adzan otabâ kaotamana saf pertama, yèktèna arebbhu', rebbhu'ân, bahkan bisa èondi dârina rebbhu'ân. Pas polè jhughân saf pertama mon bisa neng sebelah kanan imam. Kanan imam. Nèka mon bisa. Ghi ompamana lo' bisa kiri kacèr lo' ponapa. Yang terakhir, yajlisu mustaqbilal kiblah, pas alèngghi neng masjid ngadhep kiblat. Bânnè dâ' tèmor, bânnè dâ' dâjâ. Artèna mon neng kènto kan kiblat. Bârâ'. Mon neng Indonesia secara umum. Lah, nèka di antarana cara-cara kita. Nah, kaloppaè ghellâ' maca du'a polè. Maso' masjid, "Allahummaftah li abwaba rahmatik," nèka du'a. Kalowar, "Allahumma inni as'aluka min fadlik." Dhâddhi bâdâ du'a kalowar, bâdâ du'a maso' masjid nèka. "Allahummaftah li abwaba rahmatik," ya Allah, labângnga rahmatta Panjhennengngan bukka'aghi kaangghuy dhân kaulâ. Nèka doa maso' masjid. Mungkin saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ Bapak, mungkin bâdâ pertanyaan ya, tereng. Terima kasih. Mungkin ada pertanyaan. Satu. Ya. Abi lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Bapak Kiai, di kampungnya sudah ada